Nang ta phaigan kai buido ta tipra soro gerata tirpalen ro sano wan saro ni yak ni kaknani tipra len ro sano awno tui thia mungsang lai tongpai khablina nang ta bo tido saka bo no tui la kun phanda lam sogono rong chotona tini video hack ba tini update tangka ke tini direct duita news cover khanai first news tangka ke sang tawuk chotona saimno te tipra ro te bela ke te mata iman hne je viral trending choloi tongmani aboni bisingai lai thangnai sala ang aboni te video slamjak te greta tipra len te hack ba jeta proshno khainai o je mata imanai hack ba class 5 pori tongnai bono jeta question khaimani greta tipra len rong ni bagai nang nini matai be hack ba nang salaitira na ke nai tabuk to sana thanga kete sini tiba sa tiba jaburi rok belai kete hack ba yang phatar haste thangme te buni bosomai te sakna jagya aboni bisingino te mane nangkomani proshno no sangkate oboni solution lokta tongnai ge bosakate oboni solution rok to angani matani sangna je kongnai oboni tiba ang already hack ba video sramjak norong jaranu ge konkake description link rojak ayang te thangai naimanote a video ano kabang borong te loko comment khaisakate omo kubuida sengra da greta tipra lentera mono manja nai gabon rong to comment khaisanante ta pugdi bo bini matani to sanai singya abo to sang saimia bini thane je genong o video no nuge konkake hai nane video video no clip kisi sa nang ta phaigan kai buido ta tipra soro gerata tirpra len ro sano wan saro ni yak ni kaknani tipra len ro sano awno tui thia mungsang lai tongpai khablina nang ta bo tido saka bo no tui la kun phanda saka baba no sajai ta phaiga sanai da abahero ma tipra sana pyok di haita abahero sura samanya ba ai ga sing sini house ma tongla kha nei tong bui sono khobol tongpai kya aba borong par khlayan ta abahero ta phaiga sanai du ma sa haita mas haimana le ni ta manjak mani ibo kai khali baksa rang nai ibo kai kepulang joto he kepulang o video hack ba te norno te message nani bagise o video te masram sio sang tabuk jotono saimeno te HIV rok tamo abongka te kabang borong te langmro choko onek te HIV hack ba te bemar hamia kabang borong te langma choka te hack ba tabuk tipro belai kete positive manake tomba ke ke buya jara injection suplane rok bisi bak ngake sini tiprasa hack ba tipra jagbudi rok onek te sai tomba ke drugs aboni bagai norno drugs yakadnani bagai please norong drugs sakake kisa drugs yakare di te norong doctor rok thangine te test rok khaina jagedi jodi sinang test khayake tai hack ba nini family rok pano te nosto ngai thangmono omo belai ke bemar hamia te hack ba tabo khoroksa bai nang khoroksa relationship tongkha te masa bai relationship tongkha kago om hayungo apro te jara drugs anai sela hack ba drugs anai beri bai nang jodi sinang malaika drugs ai ke bunang te soloi thangnai abon bisingna te dati te doctor thangai te test khajagi di phat thangai nai abon bisingna te omo hai sai painai drugs ok sai painai belai kete sini tiprasa hack ba belai kete langma sokate norong omo hai bemar hamirok te tasa di hamai norok jotono